aro. Tini norok kha bachaui mungsa ya mungsa baniya thwngnani hwnkhe oro phalwi norok aji manano. Haikhe o rang ajima bai wngya hwnphano kisa phano wngwi bo upgrade wngnai obo kubui kok. Haikhe chwng nailai di, agini simino nogo nagri kathai, narwlai phaikha khai, muihan sesani bagwi, haikhe ba mungsa mungsa manani bagwi chwng hakchalo chwng ma khatungo. Tei phaima rwjak chini amchaini no social activities borok gwnang Pohor Debbarma no. Tei phaima rwjak chini elakani no boyosko borok gwnang Bolendra Debbarma no. Joto kisa pal khe yapha khorok nang thung. Tei yagulo chini oro phai manjakjak chini Archibald constitution ni borok gwnang MLA Sir Prashant. Hwnkhe chwng tabuk chini wngkorokno guest rokno chwng risa riwi chwng borom rinai. Ang khoroksa khoroksa khe bumung khwnai borom, borokno risa riwi borom riwi thangdi. Tei chini Ramdoyal bisini no member. Tei chini oro phai manjak phaikha chini Haskalampur elakani no borom gwnang Pradip Sil mohodoy no ang moncho achuk phainani bagwi ang kobogo. O last o 50 bai rwbani ta, ani Airtel rok bai sa. Kisa ekdom osubida wngkha ba chini abo lifeline de. Tei chini oro phai manjakjak chini Ramdoyal bisini Vice Chairman borom gwnang. Belai khe hambai. Actually, bazar, office, school, abo wngkha kamino kaisa develop khlai thani, kamino kaisa bwskango ogrosor khlai tlang thani ekta part. Aboni bagwi chwng oro o Wandalwng amchaio, Dulalia theke, Chakre theke, Wandalwng theke, kwbangma amchaini bororokni subidarthe kaham uansugwi yakarwi chwng bazar khlainani bagwi bibinno somoio onek jora korok romwi onek hakchalo thana nango. Aboni bagwi o area ni bororok, amchaini bororok jahate o jagao no pailai phailai khlai mankha hwnkhe chini kaham wngnai, somoi bo banchenai. Abono naharwi yakwino Wandalwng amchaio tini Lampra hati bazar kwtal khlaijak kha. Obo proti sukrubaro bazar tongnai, saptao ekdin, ebong ward bazar proitek din no omo hai sarigo oro o kuthumnai. Tei uddesho ektano je elakani jonogon rok je muikwthwng thaikwthwng bebsa banijo khlainai rok hakchalo thangwi phalna nangya, orono phal mannai, ebong jara painai rok bo hakchalo thangwi paina nangya, orono pai mannai. Abono naharwi yakwino elakani bororok, elakani amchaini joto lukurokni uansukma bai oro o kwtal hati songchana nango hinwi oro o kwtal hati khlaio. Onno kunu sentiment, hamya sentiment no naharwi yakwi oro hati kwtal ba bazar kwtal khlaimani kunu ortho kwrwi. Oro ekmatro elakani development ni kahamni bagwi ebong subida no naharwi yakwini no oro o kwtal hati khlaijago. Oroni aswk din oro o hati kwrwi, bibinno jagao hati, ekta ongso Ampura bazaro thango, tei ekta ongso Boro Moidan bazaro thango, tei ekta ongso Khas Kalyanpur bazaro thango, tei ekta ongso Gorormat bazaro thango, bibinno jagao thango. Kintu nai naikha hwnkhe oroni hoite Ampura thangnani wngthun Boro Moidan ba Khas Kalyanpur ba Gorormat ba Bagan Bazar. Prai onek lamani distance tongo, prai 2 kilometer, 3 kilometer, 2.5 kilometer. Aboni bagwi o jagao khlaikha hwnkhe tei kisa elakani subida wngnai abono naharwi no khlaio. Ebong sal kolokma twi tangwi oro khlaijak ya, hakchalo khlaijak tong. Aphuru hoito bibinno karone elakani bororok kha baksa khlaiwi uansukya khe oro rwano hinwi uansuk manliya, hai phano tabuk emon ekta subida wngano oro chwng hati khlai mankha hwnkhe kaham wngano, abono uansuk lai akulaiwi tabuk parai parai se dukan pat tongo hwnkhe kwbangma jagao tongo hwnkhe chwngbo chini oro khlai laiya hinwi uansugwi.